Halo, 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 zajść sam na halo kun się obalo, pójdźcie go dźwigać, bo będzie Rayman. Ściągrzech się niedawno te demo ze Steama i padą wezma wam coś z tego pokaża. Ja wiem już, że jest przekonany, że już żeście pewnikiem Samtela Rozy to widzieli. No ale już koli tego mam rad pieronowo, tak więc. Jadymy. Zagłębie. Blank. Łożeroki, alkusy, pieronowe. Dobra, budzymy się. Ciulu, a mu mazła. W ogóle Rayman to jest taki ciekawy synek, nie? To jest taki blondin, który chyba jedyny ten. To jest chyba jedyny synek na całkiem świecie, który nie ma szwajów przyłonaconych do reszty tajli ciała, nie? Jak one mu się sam w ogóle trzymią i od tego do dzisiaj nie wiem. Czuja i beraszung. Ciu, legistwo. Ja to wiedział. Czekaj, nie pitej. No, teraz dobre. Sam w tle mamy tego. Stridera ze Half-Life'a 2. Teraz będę radiski wyciągał. No to nie jest to, co ja się spodziewał. Tako proza życi, nie? Ida, ciulom. Pieronowo sekretne drzwiże. I no teraz nie wiem, czy mam wlazować, czy mam iść... Czy sztyc mam ciś naprawdę... O, pierzyńsku, nie, to jo wracam nazad. O, pieruna, to nie mona woda. O, ciule, to je fire. Ja czegoś takiego nie widział od ostatniej wilei. No, mamy szpas pieronowo. Doła kusiola. Albo doł. To je hop, czy dziołcha? To je kibic ruchu chyba. Ale pójdź sam rojbrze. Ten go przyczymy i oteroski moga przeleść. No i po leku. Niestandardowa metoda. Idzie go pogilgać. I ten molacha, a jemu teroski ciul. No a tak to się robi u nos. Ten się tutaj za rybiorza robił? O, te, hopie, schowta decha. Chcesz wdupione, no? Powiedziałeś ci. Ja następny. Pogilom i wdupione. Pamiętajcie, będziecie szli sam na jakiś mecz, nie ciulać się i no gilgać. To jest pieronowe smutne, to się idzie stropić, nie jo musza som ze sia robić koopa. To już jest apfalfes. Teraz mamy furgające byboki. Czekajcie, to z... Jo jest specjalistem. Moty kopruchy. Kopruchy moty. Tukej gista wajcha. Tukej się hyca, tu się szpringna. Ten się wciulał do wody na inta. O, nie umiał pływać. Tukej się hyca lina, tu się szpringna, tu się hyca. A, nie, hopie, wylazuj. Kuknijcie i no sam, jak jo się dobrze dowom rada, są ze sobą robić koopa, nie? Nie wiem, o czym to świadczy, to jest chyba smutne. No, jeszcze trochę, hopie, to trzeba nasztalować hobby weker. I tero ciup gist. Ze zaskoczenia, dobre. Radiska. Ja, to jest blank czerwono, to jest dobro. Mam to. Po leku. Dobre. Fajno. Łoto mi sam idzie. Dobre. O ja, o, zaś ten. Dobre, gilej go, ją mu zaraz kiwciulą. Dups. A takiego Apshisfire'a to ja nie miał od... Nigdy, żech nie miał. Taki, że jest wzruszony, że chyba by da śliptą. Nie, to by gańba była. A ten co? Tako srogo rapitouza pod parizolem. I z bonga kurzy. A tukej z tego co wiem się mogła przesztalować. Największe sorty bohaterów. Na Beispiel się wezma... Ja, Baśka. Ryżo barburka. Ja tam o aksa by dać ulą. Dobre, idymy. Dobre, Castle Rock, zamek Glacy, jadymy. O pierzynu. To nie będzie po leku. Ja już to widzę, ja to z dupsa. Ale to jest dobre. Ciule, ta zasuwa hobby cisła na zakup rano, nie? Na niedzieli. O, muszę im trochę ciulać, bo mnie sztopnąć chcą. Już się na to nie mogę pozwolić. Ja, gista, ten welówcie mnie chciał wziąć. Nie mo tak, nie mo, synek. Hopie, nie mo. Hopie, żynu. Co jo robię? Panie, co jo robię?
Ja już mam epilepcję, ja zarobię dażigą. O, a te. Pójdź, hopie, wracaj do Wiedźmina. No kaj na mnie tą flamą harkasz, pójdź sam, otwórgnij się stąd. Ja już zita dostawą, ja zarobię dażigą. Ciulów stoi, to jedlo bajtli graja. Ja już mam dość. Ja będę musiał mieć punta, rekonwalescencja. Ciulu, jeszcze od grzyba modrego się odbił. Jerunu, jako srogota. A to nie mowa surfleja, to jest ten smok. Ja już bych się szpransnął. I we tych pieruńsko-wezgiernych okolicznościach przyrody żegnam się ja z wami i naszo rudo frela, która po raz pierwszy opuściła kuchnia i z tego co widzę to pieronowo morat i jej się podobało i miało z tego kupa szpasu. Więc ja wam serdecznie dziękuję za uwagę, żegnam się z wami jo, Mikołaj i Pyrsk, chowcie się. Mein Schlesierland, mein Heimatland, so von Natur